Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Kombinatioun eppes plus Adjektiv oder näischt plus Adjektiv. An da kucke mer eis dat emol un. Hei ass den Exercice, dat ass en Hangman. Also, eppes, näischt, quelque chose de, rien de, something, nothing an Adjektiv. Wat gesi mer hei? Dat ass e Becher an dat do ass Äis an dat do ass duerchgestrach an hei ënnen hutt der d'Alphabet. Maan ech mol e bësse méi kleng. Vläicht gesi mer et d'Alphabeter ganz. Nee. A wann ech dat hei esou klicken, äh, jo, äh, nach net ganz. Sou. Ah, lo hunn ech d'Alphabet ganz. Ech schaffe mat Learning Apps fir déi Exercicer auszeschaffen. Also, Dat do ass den A-Trema, dat géing ech soen, dat wier näischt. N, A-Trema. An dann I, S, ah do ass nach en S, C, an dat do ass den H. An dann hei hu mer den T, näischt. A wéi gesot, Äis, dat ass kal. An da géing ech soen, dat do ass näischt. Kales. Sou, Dir gesitt hei, dat ass meng Blumm an d'Blieder sinn nach all drun. Wann ech elo e falsche Buschtaf antippen, wéi zum Beispill elo hei M, Voilà, da verléieren ech e Blat. Oder R, an da verléieren ech nach e Blat an esou weider. Wann ech keng Blieder méi hunn, dann hunn ech d'Spill verluer. Mee hei dee leschte Buschtaf, dat ass natierlech en Ë, näischt Kales. Suivant, also dat nächst Bild. Ok, kucke mer eis dat un. Jo, dat ass jo da just de Géigendeel. Virdrun hu mer kal gesinn, de Géigendeel ass waarm. Also géing ech soen, dat do wier dann eppes, oh gesitt der schonn direkt 3 E'en, eppes an dann eben war, dat kritt zwéin A, waarmes, wou ass den M, do ass den M, eppes Waarmes, voilà. An dann dat nächst Bild. Jo, dat ass e Rank, gell? Diamanten, dat ass deier an 't ass duerchgestrach, also näischt. Näischt. Voilà, näischt. An do géing ech soen, dat wär dann Deieres. Da, oh, hei direkt 3 E'en. Deier, net Déier. Déier, dat ass en Animal, mä hei ass deier. Näischt Deieres. Rien de cher. An dann dat nächst. Jo, dat ass Plastik. Ech huelen un, dass dat dann de Géigendeel ass. Déi Saachen do, déi sinn net deier, déi si bëlleg. Also eppes, voilà, hu mer schonn direkt 4 E'en, zwéi P'en, eppes an nach en S, dat ass den ES. An dann B, an do, dat ass en E-Trema, eppes Bëlleges. Nächste. Hm, ass just eng Faarf. Da kucke mer mol. E, P an den S. An dann, wat fir eng Faarf ass dat do? 3 Buschtawen. Groes? Nee, falsch. Äh, roudes? Nee, falsch. Gieles? De G hu mer schonn duerchgestrach. Wat hu mer nach vu Faarf? Ähm, mof! Eppes Mofes? Nee, dat do ass natierlech B, L, O, eppes Bloes. An dann dat nächst Bild, dat ass erëm duerchgestrach, also N, I, S, C, H an den T. Probéiere mer nach mat engem E. Ja, zwee E'en. Hutt der et fonnt? Nach en L an e G. Näischt Gieles, wann ech gleeft. An dann déi nächst Foto. Ah, dat sinn se all. Voilà, mir hunn et gepackt. Wonnerbar, alles richteg. Ech hoffen, dir hutt elo den Ënnerscheed tëschent eppes an näischt e bësse kennegeléiert oder e bësse besser verstan. An da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, dat ass hei, an ech weisen iech nach Meng Kontaktadressen, nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu, ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech schaffen. Voilà, dat war et. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.